Avani Avanersuaq nanoq qaqortoq uumasuuvoq. Juullip nanuanik atilik. Taamatulli ateqartuaannarsimanngikkaluarpoq. Juullisioqqaaramiliuna taamatut atserneqarsimasoq. Tamatumalu qanoq pisimaneranik oqaluttuutissavagit. Ullut ilaanni ukioq issileruttungajalersoq nanuaqqap ilaquttani sikukkut aalisarniaqatigai Imaannarsuarmut ungasittumi. Tassanngaannarli seqqorujussuarpoq, sikulu nanuaqqap eqqaaniittoq qulluulerluni. Anaana, ataata, ikiorniarsinga, suaartarpoq. Sikuli qullortuarsinnarpoq nipitoqisumik. Naggataagulli nanuaaq Imaannarsuarmut kiisa saavitaavoq. Angajoqqaavisali ikioriarsinnaanagu isigiinnarpaat piarannguartik immamut nilleqisumut anorleqisumullu avasilligaluttuinnartoq. Nanuaqqap kukini puttaamut quasattumut magguppai pisinnaaninilu tamaat nakkarnaveersaalerluni. Malissuit qaartartuinnaavaat, aalisakkallu angajoqqaanilu pisaat immamut nakkaapput. Tassalu maanna nanuaaq kisimiilluinnalerpoq. Tassanngaannartumik anoraasuarujussuarneratigut aallarunneqarpoq, silaannakkullu uleqattaaginnaq tinginneqarluni. Taamaallunili nakkarami qanga makkunnguarsi. Eqqani qinerpaa paasillugulu taliusarpassuit kajortut takisuullu akornanniilluni. Annilaanganermit aalariarsinnaanngingajavippoq. Tiguneqassasoraluni aallaruneqassasoralunilu. Nanuaraq sequnngerpoq angajoqqaanilu eqqarsaatigilerlugit. Taavali aquippoq ammalortuinnanngorluni imulluni, naallu sequnngerluarsimagaluartoq qullii uluaasigut meqqulitsigut kuuttuinnaapput. Sivitsorianngitsorli tullarpalummik tusaasaqalerpoq. Tassalu qanilliartuinnarpalulerluni taavali unippallappoq. Nanuaaq nikuikkasuarpoq qimaalerlunilu. Ikinngutinnerpaluttumilli suaartarpaluttoqarpoq. Qimaanak! Nanuaaq unippoq kingumullu qiviarluni takullugulu tikiuttoq niviarsiarannguusoq. Nanuaraq ersigissanngilarma? Taavalu ersiunnaarpoq. Ikinngutigiilerta, niviarsiaraq oqarpoq. Maaliannguamik ateqarpunga, illimmi qanoq ateqarpit? Nanuaqqap uissuummisimalluni isigilerpaa. Qungujullunilu. Maaliannguup tasiorlugu ingerlaqatigilerpaa. Nanuaqqap Maaliannguaq oqaluttuuppaa qanoq ersisimatigaluni tamakkununnga taliusarpassuarnut kajortunut. Oqaluttuussaali illaannarpoq. Nanuarara orpiinuku, sunavianngilaatsit, uagut tamakkua kiassaatigisarpagut. Angajoqqaanili qimakkamigilli aatsaat siullermeerluni nanuaraq misigilerpoq ersiunnaarluni. Uatsinnut neriartoqatiginiannga, Maaliannguaq oqarpoq. Nanuaqqallumi tamanna iluarilluinnarpaa. Ingerlatsiaramik illu orpeqannginnersamiittoq tikippaat. Tassani najugaqarpunga, Maaliannguaq oqarpoq. Illu kiappasillunilu najoruminarpasilluinnarpoq, nanuararlu matukkut iserasuarpoq. Iseraluarlunili annilaarluni uneriasaarpoq, akiminiittorlu eqqumiitsorujussuaq isigilerlugu. Taanna aappalorujuttuinnaallunilu sungaartuinnaavoq, seqqulaartuinnaallunilu qanngortitsisaqattaarluni amiilaarnaannavimmik. Nanuaraq kaajallappoq silammullu qimaanialerluni. Ersigissanngilatit, Maaliannguaq oqarpoq. Inneruna, illumik kiassaatigalugulu qaammaqquterput. Taannalu aamma iluaqutigalugu nerisassiortarpugut, takoriaruk. Nerisassat qalangajalereerput. Taamaapporlumi. Nerisassat igamiittut seqqulaartuinnaallutillu puaasartuinnaapput tipigeqalutillu. Nanuaraq qinngarissartuinnanngorpoq. Maannalumi misigilerpaa kaattorujussuanngorsimalluni. Taamaaleruttortoq matu ammarpoq Maaliannguullu aataava iserluni. Taanna utoqqaavoq qungujuilaartuinnaq tungujortunik isilik kiinaalu eqisaluttuinnaalluni. Kutaa uumannguaq, aataa oqarpoq. Ingeriarlutit nereqatiginiartigut. Nanuaqqap iga narajorpaa iluatappasillunilu anersaarululluni. Taava nerisassanik niusivoq. Ila aalisakkat eqqumiimmata, mamaqaalli, inussiarnerluni oqarpoq siulliini aluttuutigalugu. Siornatigummi igaatorsimanngisaannarami. Aalisagaanngillat, Maaliannguaq oqarpoq. Igaanuku igutsaap tungusunnittuutillit immullillu aammalu paarnaqarlutillu qaqqortariartallit. Nanuaqqap qanoq kiserliortiginini puiungajalluinnarpaa, puugutarlu ulikkaarluinnarlugu igaatorpoq kissaaqqissunik. Nerereerlunilu aatsaarpoq isinilu tangiartorlugit. Aataallu siniffimmut oqortuinnarmut innartippaa, nanuararlu qasusimaqigami ingerlaannaq sinilerpoq. Ukiorissimmallu Maaliannguup nanuaraq kaagiliornermik, qitinnermik, atuarnermillu ilinniartippaa. Tamanilli nuannarinerpaasarpaa Maaliannguup oqaluttuanik oqaluttuukkaangani, soorlu uumasunik siakussimiittunik immakkullu angalasunik, kunnginik illussaarsuarnillu, piiaasunik kunngillu paniinik, akiniaallunilu nanuaqqap ilaquttani oqaluttuarisarpai Avanersuarmi najugallit. Orpippassuarnullu pisuttuaqatigiittarput, uumasullu tassani najugallit naaperartarpaat. Allarsuittaaq kajortut naapittarpaat. Nanuaqqallu allarsuit piaraat kajortut pinnguaqatigisarpai apummi assakaaqattaartarlutik. Allarsuit piaqqat apummik qaqortuinnanngoraangamik nanuaqqap qatanngutai assigilluinnalertarpaat. Unnuit tamaasa innaraangami ilaquttani Avanersuarmiittut eqqarsaatigisarpai. Kingusinnerusukkut ukiup anorersui siorsuttuinnanngortalermata illumi kialaartumi isersimaannartalerput. Ullullu ilaanni Maaliannguup nanuaraq oqaluttuuppaa juullingajalernerarlugu. Juulliararpallu oqaluttuarpoq. Tuttut arfineq-pingasut silaannakkoorlutik tikissapput qamutinut qimuttuullutik. Qamutinilu issiasarpoq angut utoqqaq qungujuilaartuinnaq, naakkaaq qaqortunillu umittoorsuaq. Tassalu juullip inua. Takkuttarporlu meeqqat silarsuarmi sumiittulluunniit tunissutissanik pajullugit. Ila silarsuaq najugarput eqqumiimmat, nanuaraq isumaliorpoq sinilerlunilu. Sinnattorilerpaalu tuttut silaannakkoortut angutitoqarlu nuannaartoq. Juulliaqqami aataa napparsimasorujussuuvoq. Tatsimummi nilleqisumut isissimagami piloorlunilumi angerlamut apuukkami sermimik poorsimavoq. Assai isigaalu nillertuinnaapput qiianermullu uulittuinnaalluni. Nanuarara, qanoq iliussaagut, Maaliannguaq qiaatigaluni oqarpoq. Qissussaarutilivippugut. Nanuaraq eqqarsartorujussuanngorpoq. Eqqarsarsuataalerpoq. Siornatigut eqqarsartarnerminiit sualunnerungaartumik. Naggataagulli aalajangerpoq nammineerluni orpippassuarnut qisussaasorniarluni. Matukkut aningasuarpoq itersamulli aputip ataaniittumut nakkarluni. Ikiortissannik, suaartarpoq. Ikiortissannik! Qaqisariaqarpunga aataa ikiorniassagakku. Uumasoq kajortuinnarsuaq nassulik orpippassuarniit anillappoq. Uanga tassa tuttorsuaq, uumasoq oqarpoq. Nanuaqqap tuttorsuaq oqaluttuuppaa sooq qisussarsiortariaqarnerminik. Ikiussavagit, nassukkut tigoriarlunga qatiggannut qaqiniarit. Tuttorsuullu nanuaraq kiggiat najugaannukaappaa tatsimi sikusimasumiittumut. Kiggialli qisuutaarussimapput, orpimmillu uppititsiniarnissaq pisariuallaassaqaaq. Taarsingajalereerpoq, nanuaqqalli qanoq iliornissani nalulluinnarpaa. Maaliannguup aataava qanormitaava pissava? Qullii uluaasigut kuulerput tuttorsuullu qatigaanut toralerlutik. Taamaaliorniariartorli nanuaqqap sianaalaarpaluk tusarnerluinnartoq tusaalerpaa. Silaannarmut qinilerpoq, takulerpaalu qamutit aappaluttut tuttunit arfineq-pingasunit uniarneqartut, qutsiinnakkut ingerlaartut kusanarluinnarput. Taamaallutilli tuttorsuup nanuaqqallu siornannut millutik. Inuk aappaluttuinnarnik atisalik qamutiniit niuvoq. Tassaliuna Juullip inua. Ho, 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 illarpoq. Kinannguuit? Nanuaraq isigilerpaa. Orpippassuarni takornartaagunarputit. Tassami. Avanersuarli ungasissorujussuarmi najugaqaraluarpunga. Aammami uanga, Juullip inua oqarpoq inussiarnerluni. Juullimi suna kissaatigaajuk? Qaqortarissat, paarnat, igutsaat tungusunnitsuutaat. Piumasatit tamaasa pisinnaavatit. Nanuaqqap ilaquttani eqqarsaatigilerpai akornanniinnissanilu kissaatigingaalerlugu oqarlunili: Qisussat. Qisussat. Nannup qisussat sumut atussagamigit? Nanuaqqallu ittoqiusattuinnaalluni Maaliannguup aataavalu napparsimasoq oqaluttuarai. Juullip inua eqqarsaateqarpasilluni sikisarpoq qamutinukarlunilu. Pilattuuteeraq tiguaa nanuaqqamullu tunniullugu. Kingornagullu ulimaat sannataasivimmiit tiguaa orpiillu marlussuit uppitillugit. Tassa, qisussanik pilattorniarit, juullip inua oqarpoq. Nanuaqqap qajassuarluni orpik pilattulerpaa. Sapinngilaalumi. Sivitsorianngitsorlu qisussat qaleriissat inereerpai immisut portutigingajattut. Juullip inuata puujutini uterfigaa qamuteeqqallu aappaluttut saqqummerlugit. Taavalu juullip inuata nanuaqqallu qisussat qamuteeqqanut usilersuuppaat. Qamuteeqqallu ulikkaavimmata juullip inuata qamutini ikkivigai Maaliannguakkullu illuata tungaanut siulersuilluni ingerlalerluni kingusinaarsimannginniassasugut nanuaraq isumaliorpoq. Illumi inneq qamissimavoq, imalu qiianarsisimatigaluni Maaliannguup anersaartornera pujuallattuinnaalluni. Annilaangalluni aatami anersaartorpalua sallaattoq tusarnaarpaa. Taavali sianaalaarpaluk tusaalerpaa. Igalaanukapallappoq, tuttullu angisuut arfineq-pingasut qamutinik uniartut takullugit. Qamutiniipporlu juullip inua. Qamutillu kinguninnguanniippoq nanuaraq qamutinik qisussanik ulikkaavissunik uniarluni. Sivitsorianngitsoq inneq naaralaaleriikatappoq. Suppillu tipigissup inip silaannaa ulikkaarpaa. Maaliannguup aataava siniffimmini ingippoq nerilerlunilu. Uluai sinngortipput isaalu tungujortut aalassarissinerulerlutik. Unannguaq qutsavigisariaqarpat annaammatit, juullip inua oqarpoq. Nanuaqqalli qanoq oqassanerluniluunniit naluaa. Juullilli inua ingerlaqqittariaqarpoq, juulliararpormi. Tunissutissallu qamutiniittorpassuit agguaattussaavai. Nanuaraq silamut aneqatigaa. Soorlu takusinnaai tunissutissarpassuit agguaattussaavakka, oqarpoq. Illit tunissutissat uumasunut orpippassuarniittunut agguaassinnaavigit? Aammami Maaliannguup aataavatalu pissaat. Taavalu juullip inua qamutinut ikivoq nanuaraq aalateriffigalugu inuulluaqquaa silaannakkullu aallarluni. Nanuaqqap tunissutissat nassarlugit aallarpoq. Orpippassuarni tamanut angalaarpoq tunissutissanik uumasunut qutsissumiittunut atsissumiittunullu pulaqqasunut silamiittunullu agguaalluni. Tamarmillumi tunissutissereermata nanuaraq qasoqqaluni siniffimminut innarpoq. Ilaquttani sinnattorilerpai. Taamaallunili silaannarmiit itertinneqarpoq. Arpaannaq anivoq. Ho, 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 ho! Juullip inua illarpoq, nanuaraq takuleramiuk. Sulilluarsimavallaaqigavit ikiortitaarerusuppagit, maannamiillu juullip nanuanik taaguuteqalissaatit. Juulliararnerilu tamaasa tunissutissanik agguaqatigisassavarma. Juullip inuata assani puujutiminut imaarutilersumut manguppai. Takuuk aajuku nasassat qungaserutissallu. Nanuaraq nuannaarnermit qitillunilu pississaalerpoq, siornatigut taamatut nuannaartigalunilu tulluusimaartigisimanngisaannarpoq. Taavali suli ataaseq, juullip inua oqarpoq. Qisussanik juullimi tunissutissinissat kissaatigaat, ilinnulli atugassannik kissaatigisaqannginnaviit? Nanuaraq nipangersimatsiarpoq oqarlunilu: Kissaatigigaluarpara ilaquttannut uternissara. Ajornartoqanngilaq, juullip inua oqarpoq. Ilaquttatit najukkama eqqannguani najugaqarput. Aqqusaarulluarsinnaavagit. Maanna aallarniarta. Nanuaraq nukinginnaq Maaliannguakkunnut iserpoq. Aataap niaquatigut Meqqortuukkut tagiartorpaa annaassimammanilu qutsavigalugu. Nanuaqqap Maaliannguaq isigilerpaa tamarmillu isaat qulleqalerput. Taavali eqitaaginnarput. Ajuusaassanngilatit, aappaagu takoqqittussaavugut, imminnut oqarfigipput. Anillunilu nanuaraq qungasequtserpoq, natsanilu atilluartiterlugu. Taavalu Juullip inuata qamutaanut ikivoq, Maaliannguaq aataalu aalateriffigai. Taavalu silaannakkut aallarput. Sivitsorianngitsoq orpippassuit samungarsuaq isigilerpaat, maannalu siku qaqqoriinnavissuaq qulaallugu ingerlalerlutik. Taavali nanuaraq tasamani takusaqalerpoq, tassalu ilaqutai. Sivitsorianngitsorlumi anaanani ataatani qatanngutinilu eqitaarpai kunissorlugillu. Ullut tamaviisa ujartuaraluarpatsigit, ataata oqarpoq. Qularinngivikkatsigumi naneqqikkumaarlutit. Ila anaana ataatalu unnuit tamaviisa sinnattorisarpassi. Ilikkagaqaqaangalu inunnik orpinnik innermillu. Usi aamma allamik atertaarpunga. Maannamiillu Juullip nanuanik ateqalerpunga. Tamarmillu paaserusulerpaat kia taamatut atsersimaneraa. Oqaluttuarinissaa takisoorujussuuvoq, nanuaraq oqarpoq. Aallaqqaataaniilli aallartikkallarlanga. Taamaaliorporlu.